Burung-burung yang hidup di pohon Kamboja. Sunyi, sepi dan hening adalah kelopak burung kecil. Perlahan tapi pasti dia buka matanya. Tentang daun Kamboja yang memayungi kepala. Dunia ini penuh kedamaian. Enyahkanlah hari, cumbulah angan-angan dalam harapan, remukkanlah duniamu tentang sisa mentari yang kemarin pecah. Ku jabat tanganmu, dingin, kau sedih. Nama-nama telah kutabur ke udara. Burung kecil itu ikut terbang dari pohon Kamboja. Sunyi, sepi, dan hening. Resahlah Kamboja tua. Akankah berayun-ayun di puncakmu? Aku tak tahu. Sejak kapan burung-burung kita mati? Ironikah ia? Harapan kita makin tak pasti di bawah burung-burung yang kemarin mati. Meranggaslah Kamboja. Antarkan mereka di padang hambar. Resahlah dunia kita termakan mulut-mulut kecil bergigi raksasa. Oh, kejamkah dunia? Nama-nama kita makin hilang. Kapankah kita tahu dengan pasti?